Tuna i suang honna, i nei sa ding, Reverend G. Vincent Lin na. Kei tan kha, hichi na kon zang dia. Hiai mun ah Pathian thu ngaikhe dia. Taulou chik i gen dia. Hiai a honna i nei dia. Huai zoh chiangin a, a ban ah nih honna i nei dia, a tawpna pen ah a kika ding a tum, a tumna kha nei khawm di hi. Hiai mun ah kha hon khit chiang thumna nei, thumna hon khit chiang a thumna hiai mun ah nei ding. Ina kei tan kha hichi'n kon lem ding a. Laisiangthou Deuteronomy bung 27na, chang 1 apan chang 10 tan kha chiang ni. Huan Mosi leh Israel upate'n mipite thu a pia ua, tuni a ka hon piak thupiak tengteng zui un. Toupa na Pathian un a hon gam piak a lut dia Jordan na kat ding chiang un, hichi ahi ding a, suang lian takte na phut ding ua, suang lou na nuh ding uh ahi. Na gal kah khit chiang un a tungah hiai dan thu tengteng na gelh ding uh ahi. Huchiin Toupa na pipute uh leh Pathian in hon na chiamsa bangin lawitui leh khuaizu luanna gam, Toupa na Pathian un a hon piak gamah na pai theihna ding uh ahi. Jordan lui na gal kah khit chiang un, hichi ahi ding a, tuni a ka hon thupiak bangin Ebal tang ah suangte na phut ding ua, suang lou na nuh ding uh ahi. Huai ah Toupa na Pathian uh adingin maitam, suang maitam na bawl ding uh ahi. Vanzat dingin sik na zang ding uh ahi kei. Toupa na Pathian uh maitam suang sek louin na bawl ding uh ahi. Huai ah Toupa na Pathian uh adingin halmang thillatte na lan ding uh ahi. Kilemna thillatte in na kithoih ding ua, huai ah na ne ding ua, Toupa na Pathian uh ma ah kipak takin na om ding uh ahi. Suangte ah hiai dan thu tengteng tel takin na gelh ding uh ahi, chi in. Mosi leh siampu Levite'n Israel mi tengteng a houpih ua, Israel mite aw, hoihtakin ngaikhia un. Tuniin Toupa na Pathian uh mite na hong hita uhi. Huaiziakin Toupa na Pathian uh thu na zui ding uh ahi. Tuni a ka hon thupiakte leh dante na zui ding uh ahi. a chi hi. Genesis bung 28, chang 17, 19. Huchiin a lau a, hiai mun lauhuai hi na mai zen e. Hiai mun dang hilouin Pathian inn na hi ei ve, hiai van kongpi na hi ei ve, a chi hi. Zingkhangin Jakob a thou a, a suang lukham a la a, suangphuin a put a, a dawn ah sathau a buak hi. A dawn ah sathau a buak hi. Huai mun min Bethel a sa a, a kho min bel a tungin Luz ahi. A tungin a kho min bel Luz ahi. Genesis bung 35, 14. A houpihna mun ah Jakob in suang lukham a put a, a tungah dawnthillat a buak a, a tungah sathau leng a buak hi. Jakob in Pathian in a houpihna mun min Bethel a sa hi. 16 ah, Bethel akipan a paikhiak ua, Ephrath kho tunna ding gamlatak ahih laiin, Rakil in nau a vei a, a nak vei mahmah hi. Huan hichi ahong hi a, a gim laitakin naudom min, Lau ken, tapa nei nawn ding na hi, a chi hi. Huan hichi ahong hi a, a laikhak ding tuanin, a min Ben-oni sa, himahleh a pa'n Benjamin a sa hi. Rakil a si ta a, Ephrath lampi ah a vui uhi. Huai Ephrath khua Bethlehem ahi. A han tungah Jakob in suang a put a, huai tuni tanin Rakil han suang ahi den hi. Israel a pai zel a, Migdol Eder khenlam ah a puanin a kai hi. Toupa'n a thu i simte tan siat a dingin a vuah hon zawlsak ta hen. Pa, let, pi, Khualkhopau. Theihgigena dinga a it, a ngai, a inkuante'n mualsuang a dou, Pathian min thupina ding, a inkuante lungkimna di leh a lungzuan a khongaih uleh a puakgikte uh damna dingin a Pathian minin ka hong ta hi. Pathian in thupina tang hen. Amen. Simkhiakna nei ni. A hon ittu Zuapa, Khualkhopau. Ni 11, kha 7, 1932 in a piang a. 19, kha 3, 2011 in a hiai khovel khualzinna zou ahi. A tangtawn mun ding hon dotsan ta hi. Thianmang siang ah dawn bang kituak ni. Suangdohtu a inkuante, date ni 10, kha 6, 2025. Pan kha no. Gam ding a tuakte tua gam nuam in kinem uh. Leitung a nunnop amau din pha lou. Leitung a nunnop amau din pha lou. Zion mi zata leh ki-itna ta. Zion mi zata leh ki-itna Toupa minthang sum ni. Minthang sum ni. Amau din khua vak hen Salem thak. Amau din khua vak hen Salem thak. Pi khong ni khong pi ngai in, pi ngai in don. Leti Lalsanglawm theigige na dia a it a ngai a innkuante'n mualsuang a dou Pathian min thupina ding a innkuante'n Pathian vualzawlna tang a hiai tungtawn a khamuanna kipahna tanna ding un ah Pathian min in ka hong ta hi. Inkianna nei ni. Theigige na suang T. Lalsanglawm, ni 13 kha 2, 1995 in piang a, ni 13 kha 6, 2013 in ah hiai khovel khualzinna hon zohsan ahi. Ni in a tangtawntung mun ding hon zotsan ta hi. Ni in a tangtawn mun ding hon zotsan ta hi. Siau i kal ah dawn bang i tuah ni, i tuak ni muanna hianmang siang ah. A unau pasal khat, numei li. Suangdohtu a innkuante, suang hon date 10 kha 6, 2025. Tuin ah Pakpiakna i nei zui dia. Kong kon pa masa di ua. Huai chiang in a banban in a i pakpiakna nei ni. Banban aw. Pakpiakna nei ni. Pa Zam, na phone. Bang a. Thei lou ka. Oh. Sik khang kichi na lau lai ka ta ven ve. hong theih gige na ding a, a it a ngai innkuante'n mualsuam ana dou, Pathian min thupina ding, innkuan mite'n Pathian vualzawlna a tanna ding un Pathian min ka hong ta hi. Simkhiatna. A hon ittu tunnu Phalzavung, 1934, 29, 6, 2022. A tangtawn mun ding hon zotsan ta hi. Thianmang siangah dawn bang kituak ni. Suangdohtu a innkuante, suang hon ni, date ni 10, kha 6, 2025. Thumna ni ni. Itna hehpihna dim ka biak uh Pa Pathian, hanlam leh salam vualzawlna Pathian, ka hoihna ding ua thil bangkim hon sepsak Pathian, koute Pathian, thupina pahtawinate nang ahi a, nangmah Pathian kia kia kon pia uhi. Mihing na siamsate khovel ah khualzin dingin ah non koih a, khualzin hun ding non sehsakte zangin ah, mihingte adingin ah hatna ziakin 80 tan na koih mah lechin, huai tan tung bang leh ka om ua, huai tan tunglou bang leh ka om ua, tuni'n ah hiai a ka it mahmahte uh, Late Pi Khualkhopau bang, Late Pi Lalsanglawm bang, Late Phalzavungte, hiai khovel khualzin hun ding na bawlsakte zou in ah, nangmah Pathian in ah a khat uh na kepsak ta a, amaute nangmah ngak a a kivuina mun ah a theih gige na dingin ah, a innkuan sung mite'n ah mualsuang ana bawl uh tuni'n ah hon theih in ah a om a, hiaite ziakin na min phatin na kiang kipahthu kon tun hi. Hiai mualsuang ka honte uh tungtawn in ah thupina pahtawinate tang inla, a it mahmah a ngah a innkuante'n ah hiai a sepkhiatte uh tungtawn a na khamuanna a tanna uh, hiai a sepkhiatte uh tungtawn a tuni a kipahna a tanna uh hi dingin nang vualzawlsak leteh chi'n na kiang kon thumsak hi. Hiai khovel a om ahihmanin ah hiai mualsuangte a suthei tampi om a, huai tengteng lak ah hon kep hon venbitsak in chi'n na kiang kon thum nawn hi. Hiai tungtawn in thupina pahtawina tangta in, na vualzawlna ka tanna ding un leh hiai mun phate tengteng in ah na Kha Siangthou pina leh pawlnate tang a, na houpihnate za a, kipak taka hiai mun a nutsiatna uh hi dingin nang vual hon zawlsak ta in, Toupa Jesu min in na kiang kon thum uhi. Amen. Pahpiakna zom nawn ni aw. Kon pe masa di ua, huai chiang in a kizom dia. Program a ban a kha hun tengteng in a zom nawn di hi. Ban le, a ban ban in a. Okay. Ai, lem ta.